Ne, tako ruku. Moj. Nije ti to čovječe, ne ljuti se. Pa sebuš muzo. Da. Ode konj. Pa ja imam još jedan. Šah. Ko je pobjedil sad? Ja. Ma daj me ne, šah mat, a? Deda nema pojma. Aj. Novi si na našem kanalu, subscribe se i stisni zvonce da ti dolaze obavijesti o novim videozapisima. Bok svima! Dobrodošli u naše male aventure, evo danas igramo šah. Lukas ne zna uopće kaj je šah. Ne. A deda mu ga danas učili igra šah. Znači on te mu sve pokazao, ti njega slušaj i probaj ga odmah pobijediti prvi put. More Lukas? Idemo slagati figure, to je stara indijska igra. Dobro? Koja se zove šah i najprije pivune ove male naprijed slažemo, tako. Ti složi kako i ja slažem, ajde. Ove male, naprijed, tako. A ovo sve tu. Ovaj top ti ide tu. To ide tu. Ovo ti je laufer bijeli, kaj tako tu ide, ovo je top. Ej, A gdje to ide? ovo ide tu. Ovo ide ovdje. Ovo su moji. Pa to je tvoj, da. Ajde, složi još tu kraljicu, crna kraljica na crno. Početi moramo bijeli, uvijek prvi igra. Znači ovaj pijun mora igrati se za jedan potez ili za dva. Ja ispred kralja igram za dva poteza pijuna. I kada ja ostavim? Moraš isto tako odigrati, koji ja. Pijuna do ovo, za dva poteza odmah. Dugometni, za dva. Ovako na sredinu fino, da se vidi gdje je. I ja sa konjem, vidiš, napadam, jer konj ti u slovo L. I ti moraš braniti svojega pijuna, da ga ja ne bi uzao sa ovim konjem. Jer kralj ne mre spriječiti ovog, nego moraš ili konja tu svojega igrati, ili pijuna ovoga tu. Tako, Bravo. sad si obranil poziciju. Tako, ja sad igram ovoga, jednog pijuna tu. Samo naprijed za jednoga, tako. Onda ja ti ovdje igram laufera, van. Laufer ide u kosu, uvijek u kosu. Znači sad more samo po crdima, vidiš? I sad kad više laufer ide samo u kosu. A ovaj tu drugi? Vidiš, on more samo po bijelima pa. Bijelo, taj da ide, taj bi išao sve bijelo. Evo, ovoga odigre tu, evo ga. A znaš koji je kralj i kraljica? A? Jel znaš koji su? Ovo je kralj. Ti najveći, vidiš? Ovo je kralj. Tak i ti imaš ove crne velike, vidiš? Znači vidi, ja napadam tvojega ovoga pijuna, odmah. Kada napravim? Vidiš, napao sam ga. Pijun ide ravno, Sruši ga! a jede levo i desno. Sruši ga Lukas! Kaj da ga... Znači tako ga moraš srušiti, ajde. Uzme, ovdje metneš svojega, ovoga makneš van. Da, srušimo ga, ajde. Kaj da ga slusim? No, Da, ajde. Ne, tako ruku. Sve moj. Nije ti to čovječe, ne ljuti se. Pa ovako, kak je bilo, lepo ga uzmeš i makneš ga van, a ne... Dobro si ti njega srušila. A ne dom, odmah. Vidi sad on ima jednoga manje. Se svi razbežali. Evo, sad ja, recimo, uzimam ovoga svojega. A sad je on tebi uzeo, a? Ajde, sad idemo dalje, ajde. Ja ovoga tu laufera metnem. A ti bi trebal ovoga laufera brže tu metnuti, da ti štiti konja, kojega bi ja mogao pojesti sa ovim lauferom. On ti pojel figure, a? A ja ću ga svejedno pojesti, vidiš, ovaj ide ovako. Dum, nema konja više. Ode konj! Pa ja imam još jedan. A imaš, da. Sad ti moraš sa lauferom uzeti ovoga laufera ili sa ovim pijunom. S čim buš mu uzeo, ajde. Onda ti je bolje sa lauferom. Tako, metni na njegovo mjesto i makni ga van. A tu ovoga metni gdje je ovaj bio. Ijo, kak si mu uzela, a? Vidiš, sad meni ovaj top visi. Sad je opasno za mojega topa. To ti je top u čočku. Sad bi meni laufer mogu uzeti topa. A ja imam top. Dva top. A ja igram ovoga pijuna recimo naprijed.
Kada ja se A nekaj odigraj, imaš metni konja van, metni ga tu ili tu. Pa, A to ide poslije, nema sad top kut, još nije oslobođen prostor. Tako, i ja napravim malu rokadu. Znači, kralj ide tu, top ovdje, to je rokada. A to isto moraš i ti napraviti. Dakle, metneš kralja ovdje, a topa tu, to ti je rokada. Bravo, Lukas. Tako, idemo dalje. Kaj je ovo, a idem igrat s ovoga konja nekud. Kada napravim? Evo to kaj da napraviš, moraš mi uzeti ovoga pijuna jer sam ja maknu konja koji je čuvao toga pijuna. A ja sam napravio grešku i ti moraš toga uzeti i tu svoje klaufera mesniš. Tu gdje je ovaj bil ti sad mesni tu svoje klaufera, toga. Tako vidiš. Opet si uzeo nekaj. Pa sve buš mu uzeo. Da. Tako. Još buš pobjedil na kraju. Ko će to znati, to ti je igra nepredvidiva. Ja ću ovu kraljicu napred. Tako, dum. Topa si mu zel. Kako bu sad top pucal, a Lukas? Da. A ja sa ovim drugim topom uzimam tvojega laufera, vidiš? Ko je više uzeo figura sad, ti ili deda? Ja. Ti, koliko si ih ti zel? 1, 2, 3, 4. A koliko on ima? 3. Bravo. I kaj ćemo sad? Idemo sa konjem napred. Moraš sa tim konjem ovdje, recimo, na primjer. Tako da, ja idem sa svojim konjem tu. Ali ovaj laufer čuva svojega konja da ga ja ne mogu uzeti sa kraljicom, ne? Odi van sa kraljicom. Tu makar. Tako, tu. Koliko je to velika figura, a? I kaj da ja sad igram? Ja, znaš kad nije ti ded rekao kad je gotova igra? Kad je mat, kad kralj više nikuda ne može, kad je kralj zarobljen. Znači kad ti kralja hoće uzeti, vidiš ovo je kralj. Ovo tu je kralj i ovo tu je kralj. Znaš? Da. I onda je Kad ti njega zarobe više je gotovo. gotovo. Evo ja igram s ovim topom. Ti sad igraš. Evo imaš ovoga topa, mesni ga tu, iza kraljice. Evo ja ti uzimam ovoga pijuna, vidi. Sa konjem. Napadam ti ova dva topa. Ti metneš kraljicu, ona štiti, top štiti kraljicu. I ti ju metneš tu, daješ mi šah, reći šah. Ajde, još da crno. I reci mu šah. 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 Ali ja ne dam, ja sa topom uzimam tvoju kraljicu. Van kraljica. Van. Ali, sad ti imaš sa topom, moraš mojega topa uzeti i rećeš mi šah mat. Gotovo je, pobjedio si. Ajde, sa ovim topom sad uzmeš ovoga topa. Ajde, napred. Uđe, ide top, ajde, uzmi ga. I metni ga tu, gdje je onaj bio. I reče šah, mat. Šah mat, Lukas. Ovaj kralj više nikod ne može, zablokiran je sa topom, to ovdje je zatvoren, brane si se više. I ko je pobjedil sad? Ja. Ma daj me, šah mat, a? Pobjeda. Prvi put si igrao da si pobjedil. I kako ti se sviđa ova igra? Malo je dosadna, a? Da. Dobro. Bravo. Bude drugi put gol. Čestitam Lukas na pobjedi. Drugi put bom ja pobjedu možda. Ne budeš. Bomo vidjeli da bomo drugi put ide. Bude to dobro, a? Da, bude dobro. Eto, odigrali smo i šah, oni su odigrali, Lukas pobjedil deda, malo se zezali, odigrali šah. Možda bu jednog dana igrao šah, možda ne, jel' tako? Da. Da. Ništa, vidimo se. Lagajte, komentirajte, subscribe se na naš kanal. Bog svima, bog. Deda nema pojma. Dobro, nemam pojma.